Malawi Today. Masana opambana ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti poyamba nayi mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika watumiza uthenga wa mafuno abwino ku dziko la Tanzania pamene anthu a mdzikomo lero akuponya voti yosankha president. Aphungu a nyumba ya malamulo lero asankha spikala watsopano ndi anthu ena maudindo aku nyumba ya malamulo. Ndipo bwalo la milandu la Lilongwe Magistrate mboma la Lilongwe latsegulira milandu anthu asanu ndi anayi 9 omwe anamenya a Sylvester Namiwa. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsimikizira wanthu kuti boma likuchita chilichonse chotheka pofuna kuonetsetsa kuti pasapezeke munthu ofa ndi njala mdziko muno. Professor Mutharika wanena izi kumangochi pamene amalankhula ndi wanthu pa ulendo wake opita mboma la Lilongwe komwe akukagwira ntchito zina za boma. Mtsogoleriyo walankhula izi potsatira pempho lochokera kwa mafumu a mbomali omwe anati anthu ochuluka mboma la Mangochi akufunikira thandizo la chakudya chifukwa ambiri sanakulole zokwanira. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pa ulendo wake opita mu mzinda wa Lilongwe, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anayamba waima pa mphambano yaikulu ya boma la Mangochi pomwe panasonkhana anthu ochuluka omwe amafuna kuti mtsogoleriyu awalankhule. Ena mwa akuluakulu omwe analandira mtsogoleri wa dziko linoyu ndi mafumu, atsogoleri a mipingo komanso nthumwi za nthambi za boma ku konsolo ya boma komanso town ya Mangochi. Ndipo poyankhula kwa anthu omwe anasonkhanawo, President Mutharika anayamikira anthu a mboma la Mangochi komanso chigawo chakumvuma chifukwa cha chikhulupiriro chomwe akhala ali nacho mwa iye komanso chipani cha DPP ngakhale mu nthawi yomwe chipanichi chinali chitatuluka mboma. Ndipo walonjeza kuti boma lichita chotheka kugwira ntchito za chitukuko chopindulira Malawi wina aliyense. Pa nkhani yokhudza chakudya, President Mutharika wati boma lakwanitsa kugula chimanga chokwanira kuchokera mdziko la Zambia chomwe chiyambe kufikira anthu kuyambira lachisanu likudzali. Afumu afuta njala kulenja yatha chimanga rachipeza choposa 220 metric tons tachigula ku Zambia kiyamba kubwa Friday. Mtsogoleri wa dziko linoyu amayankhapo pa pempho lomwe mafumu anapereka mbomali lonena kuti anthu ochuluka mbomali ali pa chiopsezo cha njala kamba kuti sanakololeza kudya zokwanira mu nyengo ya ulimi yapitayi. Ripoti laposachedwa pa la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC likusonyeza kuti anthu pafupifupi 5 million ndomwe akusowekera thandizo la chakudya mdziko muno. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Padakali pano mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wathokoza amalawi kamba kumuvotera mwaunyinji pa chisankho cha pa 16 September 2025. Professor Mutharika wayankhula izi pomwe amafika mu mzinda wa Lilongwe komwe akuyembekezeka kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma. Yamikani Simtowe ali ndi ripoti. Anthu ochita malonda komanso ogwira ntchito zosiyanasiyana ndi akuluakulu a chipani cha DPP anasonkhana mwaunyinji kulandira mtsogoleri wa dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika yemwe wafika mu mzinda wa Lilongwe komwe agwire ntchito zosiyanasiyana za boma. Aka ndikoyamba President Mutharika kufika mu mzinda wa Lilongwe kuchokera pomwe anapambana chisankho ngati mtsogoleri wa chisanu ndi chiwiri wa dziko lino. Izi zinali chomwechi mu msewu wonse kuchokera ku Mangochi kufika mu mzinda wa Lilongwe. Anthu onsewa amafuna kuona mtsogoleri wawo. Ndipo atafika mu mzinda wa Lilongwe anthuwa anamuperekeza mtsogoleriyu kuchokera pa thanki mpakana mkatikati mwa tauni ya Lilongwe komwe anawayankhula.
Mmawu wake Profesa Mutharika wathokoza Amalawi omwe anaponya voti kamba komupatsa mavoti ochuluka pa chisankho cha pa 16 Septemba. Iwo ati ndi chaulemu kulandira mavoti ochuluka mzigawo zonse za dziko lino. Kotero mtsogoleri wa dziko linoyu wati ayesetsa kukwaniritsa zomwe analonjeza. Pa vuto la kusowa kwa chakudya, mtsogoleri wa dziko linoyu wati chimanga chomwe boma lagula mdziko la Zambia ndi chokwana matani 200,000 ndipo chiyamba kufika mdziko muno kuyambira lachisanu. Iwo ati chimanga chimenechi achigawa maboma onse 28 mdziko muno pomwe akufuna kuthetsa vuto la kusowa kwa chakudya. Ena omwe anayankhula ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP mchigawo chapakati a Alfred Gangata yemwenso ndi nduna yona za mdziko. Iwo apempha Profesa Mutharika kuti apeze tsiku loti adzachititse msonkhano kuti adzacheze ndi anthuwa mokwanira. Profesa Mutharika akuyembekezeka kugwira ntchito zosiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe kuphatikizapo kutsekulira zokambirana za phungu lachisanu likudzali mu mzinda wa Lilongwe. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ikufuna ndalama pafupifupi 209 billion kwacha kuti ithe kufikira anthu onse omwe akhudzidwa ndi vuto la njala mdziko muno. Mkulu wa nthambi a Wilson Moleni wanena izi pa msonkhano wa atolankhani pomwe amafotokoza momwe nthambi yakonzekerera pa ntchito yogawa chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi vutoli. Ntchitoyi iyamba pa 1 Novemba chaka chino ndipo akayikhazikitsa m'boma la Machinga. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Kuchedwa kwa mvula yomwenso imabwera mwa njomba nthawi zina ng'amba ngakhalenso nyengo yosakhazikika ndi ena mwa mavuto omwe anakhudza chaka cha ulimi cha 2024-2025 zomwe zachititsa kuti zokolola zikhale zochepa. Pachifukwachi lipoti lofotokoza momwe zinthu zilili lati Amalawi 4 million ndi omwe akhudzidwa ndi vuto la njala ndipo nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yatiyamba kugawa thandizo kuyambira pa 1 Novemba 2025 mu nyengo yomwe dziko lino limakhala ndi chakudya chochepa. Mawu ake pa msonkhano wa atolankhani, mkulu wa nthambi ya Dodma a Wilson Moleni ati nthambiyi ikufunika ndalama zokwana 209 billion kwacha kuti ifikire onse ndipo pakadali pano akwanitsa kupeza 61 billion kwacha. Amoleni ati gawo la zakudya likufunika ndalama zokwana 168 billion kwacha ndipo Dodma yapeza 46 billion kwacha ndipo ikuperewera ndi ndalama zokwana 122 billion kwacha. Iyo ati pakadali pano nthambi ikukambirana ndi abwenzi ake ena amdziko muno komanso kunja kwa dziko lino kuti athe kupeza ndalama zomwe zikutsalirazi kuti afikire aliyense yemwe akhudzidwa ndi njala. Kufika lero anthu akufuna kwabwino komanso kuphatikiza boma tapeza ndalama zokwana 46 billion ndipo kwasala kukuperewera ndalama yokwana 122 billion kuti tifikire anthu onse amene akhudzidwa. Ndifotokoze kuti kukhazikitsidwa kwa maboma ena ngati malo angozi kwambiri state of disaster ndi njira ina imodzi imene tikugwiritsanso ntchito kuti tifikire mabungwe ndi maboma amene angathe kutithandizira pa vuto limeneli la njala. Mwinanso ndionjezere kunena kuti ngakhale kuti ndi maboma 11 wokha amene akhazikitsidwa ngati maboma amene muli njala yayikulu, kunkhani yogawa chakudya tifikira maboma onse 28. Malinga ndi Amoleni, khomo lililonse lidzilandira thumba la 50 kg la chimanga kapena ndalama zokwana 90,000 kwacha. Ndipo ati boma laperekanso matani 25,000 achimanga ochoka ku nkhokwe zake omwe awagawe m'miyezi ya Novemba ndi Disemba chaka chino. Dodma yati thandizo lomwe ayipeza pakadali pano lachokera ku boma la Malawi, UK, Ireland, Germany, Netherlands, Korea, Norway, China, komanso World Bank ndi mabungwe a USAID ndi World Food Program. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika walengeza kuti maboma 11 omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno akufunika thandizo mwachangu. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe.
Atolankhani achizimayi a bungwe la Association of Women in Media AWOME ayamika zomwe wachita mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika posankha Akathe Maulidi kukhala ofalitsa nkhani ku nyumba ya boma zomwe ati ndikukwaniritsa mawu ake oyika amayi m'maudindo akuluakulu. Atolankhani achizimayiwa athirira ndemanga pa nkhaniyi pa nsonkhano wapachaka wa bungwe la AWOME omwe ukuchitika ku Salima. Naomi Kamuyango anayankhula ndi ena mwa atolankhaniwa motere. To have our own member, Catherine Maulidi, as the press secretary at the State House. We are thankful to His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika for honoring us as women in media in Malawi. We pledge to work with Cathe as she do her duties at the State House, and also we ask her to always be with us and to always remain our member. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti. Bwanji tukumbutsane mitu yake. Aphungu a nyumba ya malamulo okwana 224 alumbira kuti tsopano ayambe ntchito yawo potsatira chisankho chomwe chinachitika pa 16 September chaka chino. Mwambo ukutsindika za kuyamba kwa zokambirana za nyumbayi zomwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika atsekulire lachisanu pa 31 Oktoba. Tili ndi ripoti la Margaret Mapando ndi Isaac Jali, koma akuwerenga ndi Margaret Mapando. I, Francesca Masamba Tiula, do swear that mwambo olumbirawu ukusonyeza chiyambi cha ntchito yawo ngati aphungu a nyumba ya malamulo. Ntchito yolumbiritsa aphunguwa yomwe inayamba lolemba pa 27 Okutobala akwangula pa 28 Okutobala ndipo aphungu okwana 224 ndiwo alumbira. Poyankhula atalumbira mnyumbayi, phungu wa dera la Chiladzulu Thumbwe omwenso ndi nduna zachuma a Joseph Mwanamveka ati aphungu akhala odzipereka potumikira Amalawi. Ineyo ngati MP wawo ndiyesesa kuti zomwe timakamba nthawi ya campaign mapromesa amene tinapereka tionesese kuti zimene zachitika. Komanso akwa Malawi wonse ndifuna choyamba akhulupirire Profesa Arthur Mutharika ndi president amene akuziwa mavuto awo, amene anakhalapo president akuziwa mavuto awo, komanso asimikizire kuti zomwe nanena Profesa Arthur Mutharika zichitika chifukwa iye afuna kuti siko isapitirire mene tinali anzathu mene amayendesera. Afuna kuti chuma cha ziko chiyende bwino komanso moyo wa Malawi usinthe. Mawu ake phungu wa dera la Mangochi Southwest a Shadrack Namalomba ati Amalawi akuyenera kulandira chitukuko mofanana posatengera chipembedzo, chipani komanso zina zowasiyanitsa. Anthu ndithu atsimikizire kuti president uyuyo ndi chipani cha DPP ndi aphungu ake ifeyo sinabwere kunoko kudzasewera ya tabwera kuno kudzathandiza Malawi kudzaseva Malawi. Tikufuna kuti Malawiyo akhale wabwino, Malawi akhale osangalala, osatinso kungosangalala anthu adera limodzi kapena district limodzi. Tikufuna aliyense, kaya iwe ndi wa kunsanje usangalale nawo, kaya iwe ndi wa kunzimba usangalale nawo, kaya ndi wa kuchitipa usangalale nawo, kaya wa kumangochi usangalale, osati uzisankhidwa kaya ndiwe mtundu wanje, kaya ndiwe Khristu, kaya ndiwe Chisilamu, aliyense akhale ndi mwayi wosangalala dziko lake lino la Malawi. Izi zimene no Profesa Arthur Peter Mutharika tinganene pano ndi chipani chake ndi boma lake zimene wakuonza kuti akafikira Malawi. Kwa nthawi yoyamba dziko la Malawi likhala ndi aphungu okwana 224 kuchokera pa aphungu 193 potsatira ntchito yomwe bungwe la MEC linachita pogawa madera atsopano a aphungu. Bungwe la Public Affairs Committee PAC lalangiza aphungu a nyumba ya malamulo omwe angowasankha kumene kuti akatumikire pokwaniritsa zosowa za wanthu omwe anawasankha makapa nkhani ya chitukuko madera awo. Polankhula ndi MBC, Bishop Guilford Matonga wati ndizomvetsa chisoni kuona kuti anthu ena amayiwala kutumikira zofuna za wanthu amdera lawo. Mwazina Amatonga alangiza aphungu atsopanowa kuti akaonetsetse kuti ndalama ya kuthumba la kudera kwawo ya CDF ikupindulira wanthu amdera lawo posaganizira zipani zomwe iwo akuchokera. Amatonga anayankhula ndi Mayeso Chikhadzula. Choyambirira tayamikire kuti apambana pa chisankho chimene changochitikachi. Kunali mipikisano yosiyanasiyana kumadera kumene akuchokera. Tinalankhula mawu amenewo anthu ambiri aphungu akasankhidwa amayiwala kumene achoka, amayiwala
constituency kumene achoka sapita konso sakhalaso akulumikizana ndi anthu a constituency ena akachoka basi kupita mtawuni udzaonekera ndi nthawi ya zisankho zina kutero kuti sathandiza dziko sathandiza constituency kuli ufulu tsopano kumati ma constituency azikhala ndi ndalama zoyendetsera constituency imene machedwa constituency fund anthu ambiri akhala akuononga ndalama ngati zimene zichazosabweretsa chitukuko kwenikweni mdera lawo maphungu a nyumba ya malamulo aonetsetse kuti akutumikira anthu a dera lawo kubweretsa chitukuko ndi ndalama zimene zichakondetsetsa kuti mavuto a constituency akuthana nawo undu umodzi wa ulangizo umene tingapereke kwa members of parliament amene akulombera mpanopa. Lero masanawa aphungu a nyumba ya malamulo akuyembekezeka kusankha spika watsopano ndi anthu ena maudindo aku nyumba ya malamulo. Simeon Boyce akuyankhula ndi mwayi umodzi kuti afotokoze momwe zokonzekera zikuyendera. Zonadi kumasana kuno kukhale kusankhidwa spika wa nyumba ya malamulo amene akuyenera kutsogolera nyumba ya malamulo kuyambira chaka chino cha 2025 mpaka 2030. Chipani cha DPP chapanga nominata Samia Suleiman omwe ndi phungu wa Blantyre Chigumula BCA Panana, pamene chipani cha MCP chikuyimika Peter Dimba kuchokera ku Lilongwe South. Ndipo chipani cha PDP chikuyimika Kondwani Nkrumah kuchokera ku Mulanje Central. Pa mpando wa wachiwiri wa spika woyamba chipani cha DPP chikuyimika Victor Musowa omwe ndi MP wa ku Mulanje pale, ndipo tangomvetsedwanso kuti UTM akukamba zoti akhoza kuyimitsa Catherine Zumana omwe ndi phungu wa Mzimba North East. Komanso pa udindo wa wachiwiri wa spika tangomvapo dzina limene likutchulidwa ndi la MP Esther Jolobala omwe amachokera ku Machinga East. Ndiyetu nyumba ya malamulo timadziwa kwambiri kuti nkhani yokhudza manambala imakhala ndithu imabweretsa ndithu zotsatira makamaka zosiyanasiyana poti kwambiri zimakhala zokhudza ndi kuvota, kuponya voti, kuvotera amene ndithu akufunikira. Sindikudziwa kuti ukaunikira mnyumbayi mwayi weniweni ukuchulukira pa ndani? Tikawerengera mwina manambala amene apezeka kapena kuti atuluka kuchokera pa chisankho chimene changodusache munyumbayi aphungu chipani chimene chenda aphungu ochulukirapo ndi chipani cha Democratic Progressive. Komanso takhala tikuona ndithu ena amene adapambana pa udindo ngati oyima paokha akuonetsa chidwi kuti akhala kugwira ntchito limodzi ndi DPP komanso ena akuloweratu DPP kumene. Mwina tikaphatikizira manambala amene wawa akhuzopereka mwayi waukulu kwa Samia Suleiman ngati kukhapokha onsewo ati atawavotera iwo chifukwa kuti manambala tikhuzoona kuti akhala ngati akuyulukirapo mbali imeneyi. Koma kuti mwina chisankho kapena kuti chimene chimakhala cha chinsisi sitingathe kudziwa mwina ena akuzoganiza mwina omwe mpaka dali pano tikuzonena kuti ayi Samia Suleiman ndi mwayi waukulu kuposa ena onse amene akupikisana nawo tikagwiritsa ntchito manambala amene wawo. Bwalo la milandu la Lilongwe Magistrate latsegulira milandu anthu asanu ndi anayi omwe anamenya a Sylvester Namiwa. Milanduyi ndikuphatikizapo omenya munthu pofuna kumuvulaza, otcha katundu, okuba komanso kukaniza munthu kutumiza ndalama zokwana 150,000 kwacha. Anthuwa ndi Alfred Dala Kadula, Davis Malamula, Rogers Bakiri, Isa Saidi, Lamek Manduwa Nkasa, Howard Hamuza, Lester Hanlek, Mavuto Njuchi ndi Joseph Tilibe Gideon. Aboma ati abweretsa mboni 19 pamlandu. Ndipo munkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers ikasewera nawo mpikisano wa matimu amu Africa wa atsikana pomwe yapeza malo mu mpikisanowu itagonjetsa Angola ndi zigoli ziwiri kwa do. Faith Chinzimu ndiye wamwetsa zigoli zonse za Scorchers mchigawo chachiwiri kuti timuyi ipite ku mpikisano kwa nthawi yoyamba. Mtolankhani wathu Foster Maulidi wadza ndi zambiri.
loto la timu ya Scorchers tsopano lakwaniritsidwa pamene yakwanitsa tsopano kudzigulira malo mu 2026 Women's Africa Cup of Nations itapambana ndi zigoli ziwiri kwa dupo gonjetsa timu ya Angola pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Faith Chimzimu akuyenera kukhala mfumu ya atsikana amenewa pamene wamwetsa zigoli zonse ziwiri. Chigoli choyamba atalandira mpira wabwino kwambiri kuchoka kwa Tabitha Chawinga, komanso anabwera pa 80 minutes kuti Malawi ilembetse dzina lake kwa nthawi yoyamba mu mpikisano umenewu wa namba 16 wa maiko amuno mu Africa osewera ake ndi kukhala atsikana. Inali nthawi yachimwemwe kwambiri kwa Amalawi onse amene anabwera pa Bingu National Stadium komanso dziko lonse la Malawi. Koma mtsogoleri wa bungwe la Football Association of Malawi Fred Duhaiya akuti iyi ni nthawi ya mtengo wapatali ndipo akuyembekezera kuti angakhale mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika achita china chake chimene atsikana amenewa akuyenera kuti alandire ulemu wapadera. Ife tiyambirira tipanga congratulate mtsogoleri wa dziko lino amene anatipasa chilimbikiso, amene anatipasa mangolomera kuti game imene tiwine ndipo anapata wina. Tiyamikire kwambiri kunada president anatipasa chilimbikiso ndipo wina. Tikuti congratulations kwa iwo. Chachiwiri kuti kunena kuti asikana sopano apanga deliver. Zimene amafuna president asikana apa zili kwa president sopano kwa ila na asikana kwa pangano congratulate pamaso. Tiyamikire soma player atu amene anayika mtima mukuziwa ife ngatafamu tinayesesa kuyika kwa nditu mphamvu zathu zonse nzeru zathu ndrama zathu zonse kumpira wa asikana. Ndipo Love Mofazili ndi mphunzitsi wa timu ya Scorchers. Iyeyi anali wokondwa kwambiri komanso kuyamika kwambiri atsikana ake chifukwa choyika mtima ofuna kupambana, ndipo zimenezi zatheka chifukwa cha kuyika mtima komanso kulimbikira kwa atsikana amenewa. First half tunamenya bwino mapagolo tunafika, captain anafika pagolo kumano I think is my chance sana limbali yatu ife kwamba tunazoa be kuti second half sina luzo lopo tusikile bwino ngane kuti kwa kulu motokoza mulungu ne kuti mpira watiyendera bwino mbali yatu ndifonya dira tonse players koma chikulu ndikwamika kwambiri ma players athu mosogozedwa ndi captain Tabitha chinchilo chagwirira kwambiri I think inuso ndi mbona inde loto lijadi la pelezera chifukwa Malawi ikakhala nawo mgulu la matimu 12 amene nditu akhale akukasewera masewera amenewa mdziko la Morocco kuyambira pa 17 March kuzafika pa 3 April, ndipo mpikisano umenewu ndi wa namba 16 chikhazikitsireni mpikisano wa matimu amuno mu Africa makamaka osewera ake ndi kukhala atsikana. Kuchoka kuno kulilongo ku Bingu National Stadium, ine ndi Foster Maulidi. Padakali pano mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika ayamikira timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers kamba kopambana pa masewero ake ndi timu ya Angola mu mpikisano wa Africa Cup of Nations omwe ukachitikire ku Morocco. Mutengawo President Mutharika wati kupambana kwa timuyi kwabweretsa chimwemwe chochuluka ku mtundu wa Malawi. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masana wano, koma tisanasiyane tikumbutsanenso mitu yake. President Professor Arthur Peter Mutharika watumiza uthenga wa mafuno abwino ku dziko la Tanzania pomwe anthu a mdzikomo lero akuponya voti yosankha president. Aphungu a nyumba ya malamulo lero asankha spikala watsopano ndi anthu ena m'maudindo a ku nyumba ya malamulo. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tukufunirani masana opambana.